بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة القربى والتابعين وتابعي التابعين يوم الدين، وخصوصا إلى روح الإمام الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد صالح بن عبد الله المنكبوي، وإلى روح شيخنا محمد زيني بن عبد الغني البنجري، وصل وقرب جميع مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف عظيم على طلعة الذات المطلسم والغيث المطمطم والكمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق هوية إنسان الأزل، في نشر من لم يزل من أقمت به نواصية الفرق إلى طرق الحق. فصل اللهم به منه فيه عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Semalam napa? Kisah Nabi Isbat lah. Ya lah. La ilaha, la ilaha illallah. La apa jar? Kalimat nafi, ya kah? Artinya mangusungi, maniadaakan sesuatu selain Allah. La kalimatnya itu manfi nang ditiadaakan dengan la tadi. Siapa? Ghairullah, siwallah, nang selain Allah. Jadi la kalimat nafi, ilaha kalimat manfi. Illa kalimat isbat. Bah, mun nang lain kadada pang, siapa nang ada? Illa kacawali. Nah, malainkan bahasa kita. Allahu, itu kalimat musbat. Nah, itu urang bahari kaya itu baanunya, model berinci tuh. La ilaha illallah nitu aja tuh hanyar tuh. Nah, empat kalimat, hurufnya 12. Ya kada? Dan la ada parutnya, lam alif tuh lam jalalah. Ilaha ada parutnya pulang. Ya kah? Lam jalalah jua ha marbutahnya tuh. Illa bulat pulang tuh dalam lam alif, lam jalalah tadi pulang. Allahu-nya nitu pulang ampat bigi. Apa isi dalam parut la, lam jalalah, ilaha, ha nitu, illa, lam jalalah jua tuh. Hu tu napa? Isinya nang ampat biji hu nang la, anu nang parut bulat lam jalalah lawan hu tadi, isinya adalah titik-titik rahasia. Nah, itu. Nya kada kawa dipadahakan di sini kena. Kanyamanan nang jauh-jauh, nang parak makam. Sensor ya lah. Mun handak tahu jawabannya turun. Nah, jadi semalam napa jar? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kah? La yafruqu, atau la yufarraqu, la yafriqu, la yafruqu bainan nafi wal isbat. Tiada bercerai antara nafi dan isbat. Wa man farraqa bainahuma fahuwa kafirun. Dan siapa nang menceraikan antara keduanya, nafi lawan isbat tadi, maka dia kafir, artinya terhijab. Kafir di sini kafir indallah, mahjub artinya, musyrikun, jahilun, ya kalo. Nah, kanapa? Sabab jadi kada kawa dipisah Nang ditiadaakan lawan la nang diisbatkan dengan illa itu bahasa kita tiada lain dan tiada bukan. Tiada buih itu melainkan ombak. Tiada ombak itu melainkan gelombang. Tiada gelombang itu melainkan lautan. Ya kah? Tiada lautan itu melainkan wujud air semata-mata. Tahsilul hasil, kesimpulannya, nang ditiadakan dengan la diisbatkan dengan illa itu, bila kada lain kada bukan tu nyata dah. Nah, ya kah? Nyata dah. Bahwasanya sebenar-benarnya si buih, si ombak, si gelombang, si laut, samunyaan itu nyata wujud air. Jadi untuk kenyataan wujud air, baik itu buih, ombak, gelombang, lautan, mazhar tempat kenyataan kejahiran air semata-mata. Nah, kaya itu pahamannya. Jadi urang nang batuhan Allah Ta'ala ini, inya melihat dengan mata kepalanya, mata hatinya atau wijdan, nah, jurang benaknya, nah, atau anu zauknya, perasaannya nyata Allah. Nah, itu nyata Allah tadi pang. Karena itu arti wujud, arti wujud tu nyata wujud Allah, kada wujud sorang. Nah, itu. Nah, lamun Allah Ta'ala tu nyata wujud, gaib lah. Bila Allah Ta'ala tu gaib, berarti kada wujud ngarannya. Ham, sabigi wujud ja pian lanik tu. Sajam 2 jam, ada nang 2 minggu hanya pacah tu sabigi wujud aja. Bila sudah pacah sabigi wujud tu, bunyi pacah urang bahari lah, pacah rumus. Artinya kita dapat ilham, dapat pahaman tentang arti wujud, makna wujud itu, maka clear, nah, kelar. Baca kita tenang. Nang jadi masalahnya ini prakteknya ini aja lagi. Masa Allah Ta'ala pada Allah Ta'ala betampar? Allah Ta'ala sesama Allah Ta'ala bakalahi. Allah Ta'ala pada Allah Ta'ala bemusuh-musuhan. Sikut menyikut, singgung menyinggung, sindir menyindir. Yang namanya sudah sesama wujud Allah, saujud, sarasa, sarahasia, kadada lagi nang bebenci-bencian, bemusuh-musuhan tu kadada lagi. Karena bila aku menyakiti inya, tasakiti diriku sorang. Nah, karena aku inya tu sama-sama hakikatnya apa tadi? Mazhar kenyataan wujud Allah. Nah, ini urang nang duduk di tauhid ini kada bacari lagi nang bajajahatan, bajajoliman, kada ada lagi. Napa jar? Ham, ya jar urang bahari, aku ya inya, inya ya aku, kaya itu pang kisahnya. Bila melihat urang lain tu, aku ya inya, inya ya aku. Itu pang. Saujud, sanyawa, sarasa, sarahasia, la maujuda bihaqqin illallah. Nah, kaya itu pang rumus tauhid. Tauhid huwa, dia jua nang maasaakan dan dia jua nang diasaakan. Hakikatnya baik nang maasaakan dan yang diasaakan adalah esa. Amnya pandiran tauhid itu nang kaya gigilaan modelnya. Modelnya tu nang kaya gigilaan. Gila lawan Tuhan, ya kalo. Nah, gila lawan Tuhan. Lain gigilaan nang batelanjang bulat nang bapandir sorangan tu lain itu. Itu min plusnya tasampuk. Nah. Ini kita ni mudah-mudahan dapat hidayah Allah Ta'ala aja, kawa mamaham tuh nang di tauhid kaya ini. Nang di tasawuf jalan Nur Muhammad nang kaya ini. Jadi ingatakan bila bab tauhid, bab Allah Ta'ala, zat, sifat, asma, ini jalan tauhid, torik tauhid. Nang kedua jalan tasawuf. Napa tasawuf? Jalan Nur Muhammad. Nah, itu. Karena kenyataan zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah itu ada kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu pang taraki lawan tanajul. Wayah-wayah kita ini taraki naik, wayah-wayah tanajul turun. Napa gawian ja? Turun naik pang gawian surang tu. Mbah, mun kada turun naik, napa kisahnya? Kadada nang Nang turun naik nih, napa kisahnya? Nah, miu, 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 datang bulan mambili. Hah? Nah, telah kembali kepada tanah, air, angin, dan api. Oh, jayal, empat anasir nih. Telah kembali kepada nurnya. Nah, telah kembali kepada Allah Ta'alanya. Nah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu. Nya kita nih apa yuk ilmu tadi jar guru bahari itu mahilangakan was-was dunia, nang stres masalah duit, usaha gawian, stres masalah rumah tangga, stres masalah anak, laki, bini, kuitan, mintuha, ipar, warang, apa lagi, maruai, ya kah? Jiran, ya kalo, pokoknya nang maharu utak kita nih dibom dengan bacaan la ilaha illallah. Nang kucari, nang kutuntut keridhaan Allah, Allah Ta'ala aja. Itu pang sudah jalan betanangnya kita tuh. Nah, bila kada mengaji nini, maka macam-macam jalan nang lain disasatakan oleh hantu si Ajajil, Abu Seton, ima minum Baygon, ima minum gaduk, anu napa tuh, anu alkohol cap Gajah Duduk, nah, ima lem napa tuh, lempok kah, nah, ima kacubung tadi. Mbah itu nang begedek nah jar anu musik tuh napa tuh, nang kaya gelapung tuh diuntalnya ubatnya, pil-pilnya tuh napa, ekstasi, narkoboy, narkoba ya kalo, sabu macam-macam. Karena inya bapadah handak menanangakan diri. Ima ka rumah sakit jiwa bin Sambang Lihum. Nah, mencari obat penenang, kada kawa guring, bepikiran terus. Baik kam, jangan kita tuh interview ya, kalau kita ini diinterview malaikat. Ikam selama ini betuhan siapa garang jar malaikat? Anu, Tuhan ulun Allah Ta'ala. Iyalah jar malaikat. Kenapa ikam nah? Nah, ikam untal tuh Allah Ta'ala lah itu. Nah, iyalah jar. Ima minuman keras, malaga, vodka, napa lagi nang dikit benyala tuh. Nah, kalau betuhan siapa ikam? Betuhan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang ikam tuhanakan tuh mana urangnya? Pinandu lah ikam, kenal lah. Kada tahu, pokoknya Allah Ta'ala tuh pang Tuhan ulun, jar, wah, bakakarasan. Ditakuni malaikat, ayo mana Allah Ta'ala nang ikam sambah, nang ikam puja, nang ikam puji siang malam, nang ikam sujuti 24 jam lima waktu. Oh, ayo nang mana nang ikam pakai. Lalu ai linglung nah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Kanapa aku jadi kada kawa menjawab? Karena aku bungul kada mengaji. Itu aja sekalinya kita nih kakurangan ilmu aja. Tauhid, fikih, tasawuf. Nah, itu. Lampu nih mun kita kada tahu caranya kaya apa memasang. Langsung ka mana tuh? Nah, bener tuh nang ganal di atas tuh napa tuh? Trafo kan kabel nang ganal tuh. Langsung aja mangait jar, kada usah nang lewat nang lain. Bila kada urangnya, innalillahi jiun, lampunya meledak. Kenapa? Kada batawasul lawan MCB. Ujar do urang bahari menyebut kada MCB pang napa tuh? Sekring ya kalau paket ganti kabelnya nang di dalam tuh. Ya, mun kaya gelapung nang kaya napa tuh? Nah, ya, nang kaya rambut ya kalau nah sambung anu pulang. Sekring am dahulu. Wah, ini canggih sudah MCB sudah ya kalau. Gitu. Kada bisa membaca, kada bisa menulis, kada bisa hitung karena napa? Karena kada belajar. Kada bisa membaca Quran karena kada pernah belajar. Kada bisa membaca hadis. Nah, artinya lamun kita belajar nih takurang-kurang jua daripada rasa dibunguli urang. Misalnya nih kita nih kada tahu hadis. Jadi ujar nang anu nang bejualan tarung, barang siapa nang manukar tarungku ini maka dia akan diberi pahala umrah tiga kali dalam setahun. Sidin bujur tarung sekalinya. Jadi nang nganten percaya aja sudah. Hari-hari menu tarung aja, tarung bebanam, tarung apa lagi tuh? Tarung bejarang, apa lagi? Tarung bepaes. Napa ikam ni jar menu hari-hari tarung? Artinya supaya dapat pahala umrah ya, ujar amang nang bejualan tarung, han lah dibunguli urang ai. Kada tahu hadisnya maudhu. Derajat hadis kada tahu gitu, bab usul hadis tuh. Nah, itu pang tuh contoh dia kalau, nah, sama mun takana pulang urang tuh purun jua, HP ini padahal nyaman aja nang rusak-rusak heng-heng nih. Cuma karena kita bungul kada tahu. Anu jar pina takang HP ku nu jar, pina ngalih banar wahini. Oh lah kisah nang napa nih? 200 ribu ngini maka pian jar hanya normal. Kita nih nang ngaran kahandakan bagus, ayu ai. Sekalinya nah aja satumat hanya. Paling berapa menit nang reset tuh, berapa menit tuh? 5 menit kah? 10 menit. Kelar. Anu email pian ja bahasa masuk ini, ini, ini. Padahal ilmunya napa, reset factory aja. 200 ribu impal dapatnya, kawan purun banar. Nah, itu sama tuh. Ulama tuh ada nang ulama usu, nang jahat, nang purun, ada nang ulamaul amilin. Nah, itu. Tapi itu bubunyi tadi. Itu perbandingan ya kalau. Jadi kita nih, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bila kita bertanya, datangi nang ahlinya, nang pakarnya. Namun kada tahu. Nah. Ini sakit kapala, panas awak, mbah dukun nang didatangi. Apa kabar? Ya, mbah dukunnya kan seram. Sebulan kada mandi sidin. Gigi besikat kada sidin. Apa kabar sidin? Anu mbah nah, semingguan sudah nah awak anu sakitan, awak demam. Bah, kan ampun urang ikam, jar. Padahal kan ampun urang. Kena ikam jar, kugawiakan jar, menggawi ikam nih. Napa anu maharnya anu mbah nih? Syaratnya siapakan kain kuning, kain putih, wasi nang harat. Wasi napa? Nang garpu nitu jar. Nang dari Jerman. Nang besi napa tuh? Napa tuh, Ji? Wasi napa nang belati nang dari Jerman tuh napa tuh? Wah, jurang harat banar anu maharnya nih. Gitu. Nah, sebelum ikam bulik jar, aku bari anu doa dulu jar. Napa-napa ke dalam kamarnya garunum-garunum. Soalnya ulahannya banyu bewarna nang kaya pink tuh warna banyunya. Tih, minum ja ikam, insyaallah ampih jar. Sekali minum, isuk bangun sigar bugar. Wah, harat banar sidin jar. Langsung ampih aku ikam kontan bah dibersihin banyu jar. Soalnya ada nang kamanakan maintipakan. Tadi ulun lihat sidin mamirik ja obat putih kuning tu jar, bodrek soalnya dipirikakan sidin. Nah, itu. Aduh, tu salahnya marga nang demam anu hawa panas hujan aja. Minum paracetamol nang 500 mili, selesai. Ini pang kita nih budaya jahiliyah ini masih ada lagi. Budaya jahiliyah ini masih ada. Napa tak kasih itu kisahnya lah. Mun wadah kita lumayan lah, kada seberapa lagi nang bededukunan nih di Jawa pian. Ngeri. Apalagi daerah Jawa Barat, bah itu. Jawa Tengah, bah itu, ya kalau jadi banar tu pang. Udah kita ini bahari ada jua pang nang padang santet tu ada jua ya kalau. Nang kaya itu tuh. Tapi ini sudah zaman duit, ini sudah. Punya bila kada beduit menyamak, ini. Punya luar dalam menyamak, beri iyun tu pang. Apa ja kawan nih? Kan ampun urang kah? Iya, hari-hari kan ampun urang aku nih jar. Sehari ini marga kada beduit aja mang ai. Jadi sekalinya bahaya jua kada beduit nih ini nih. Anu gangguan mental spiritual sekalinya. Anu jar guru bahari, mentuil spiritual jar sidin. Mental spiritual itu. Nah, itu dihancur, dibom sudah. Urang nang sakit hati, la mahbuba illallah, kadada nang kucintai selain Allah, la matluba illallah. Tuh sudah dipukuli dunia, diblendernya dunia sudah. Nang kana tipu, kana bunguli, tasungsang macam-macam, masalah ini, masalah anu. Itu bahasa Allah Ta'ala, kembalilah kepada aku. Nah, cuma kita nang diuji ini bisa kada ingat. Handak kambali lawan Tuhan tuh pina ngalih layat banar. Fafirru ilallah, kembali kepada Allah. Nah, itu. Karena ujar Allah Ta'ala, nah, apabila aku cinta kepada hambaku, maka akan kutimpaakan ujian demi ujian. Napa lagi? Lain pada ujian tuh bisa kita cobaan lah. Nah, cobaan. Napa? Aku handak mendangar rintihannya lawan aku. Nah, itu. Nah, ya, nang jar Nabi kita, "Iza ahabballahu abdan ibtala." Bila Allah mencintai hambanya, pasti dicobanya. Iya kalo tuh. Mun kada dicoba, kada tahu asli atau kada. Kita handak tahu garu tuh, napa garu, gaharu, napa? Kayu gaharu. Handak tahu asli kadanya tuh diapai? Dupa kah, menyan kah? Diapai handak tahu asli kadanya? Dicoba dengan api, artinya dibakar. Kaciuman apa nih? Nya ada jua nah, pina potongan garu, dupa, sekali likit, plastik sekalinya. Berarti kan aspal. Nah, oh, asli garunya, asli menyannya, asli dupanya. Nah. Handak tahu kualitas emasnya ini asli atau palsu, pakai apa ujiannya? Air raksa kah keras kah? Sama ya leh. Nah, bilanya obah, bah, lain sudah. Ini kita masalah samunyaan kita ini diuji Allah Ta'ala. Garing ujian Allah Ta'ala. Masalah laki bini ujian Allah Ta'ala. Anak, mintuha, minantu, ipar, warang, maruai, jiran, ujian Allah Ta'ala jua. Kaya itu pang sudah. Bilanya kada handak dapat ujian, ujar Tuhan, kaluar pada kolong langitku. Kemana? Cari Tuhan selain pada aku. Nah, larut am. Kasubalahan ada lagi. Itu supaya kita memakai rukun iman nang kaanam. Urang tanda percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada rasul, percaya kepada hari akhirat, percaya qada qadar, qada qadar ya kalo, kada kadar aja kita. Nah, qada dan qadar, baik dan buruk nang menimpa kita itu datang daripada Allah Ta'ala. Sabab kadada nang beisi karajaan langit dan bumi serta aturan di alam semesta ini selain Allah Ta'ala. Tiga aja lagi anunya nih nang kita pakai. Sabar, syukur, ridho, nitu pang sudah jar guru bahari. Sampai Rasulullah menyampaikan, kada kawa kita keluar pada nang tiga perkara nih, sabar, syukur, ridho, tu pang sudah. Bila kada kawa makai nang tiga nih, hiduplah sorangan keluar pada kolong langit. Cari Tuhan selain Allah dan jangan bajajak di bumi Allah Ta'ala. Kemana? Nah, mau kemana? Jakarta. Dari mana? Dari Barabai. Apa kerjanya di Barabai? Melonte. Nah, itu ya Allah. Itu nang Samarinda juga bintang. Samarindo. Makanya urang bahari itu banyak badiam aja. Nah, bilanya disandang kawa alhamdulillah, bila kada kawa bukah ka Sambang Lihum. Kena disuntik dokter tuh, ba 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 ba, jadi tangkapi urang tuh, suntik urang tanang inya. Nah, itu pang akhirannya. Kena betelanjang bulat di kartak situnya. Nah, di mana anakku, di mana istriku? Jaka itu terlalu sorangan inya. Anu nih sudah konslet. Nah, karena Allah Ta'ala kada dapat, Tuhan ni kada kanal. Itu pang bahayanya bila kita bungul lawan Tuhan ini, jangankan masalah hidup, ibadah kita aja tah kada diterima Allah Ta'ala bila kita kada ma'rifat. Maginnya ai nang kehidupan ini. Jar Luqmanul Hakim, "Hai anakku, dunia ini ibarat lautan nang sangat dalam. Bila ikam kada bisi kapal takwa, kada bisi kapal ma'rifat kepada Allah, engkau akan tenggelam bulat mati." Mudar aja kita ya kalau. Nah, itu. Nah, jadi pahaman Nabi sebat tadi satu aja, jangan diulah dua. Kalau ya kena sebelah kadim, sebelah muhadas. Nang naran dibalah-balah ini narannya napa? Hah? Lapat tuh dibalah dua. Padahal nang naran lapat tuh dijadikan dari nasi. Lapat sabalah sini ka kanan, sabalah kiri kah, sama-sama dari nasi. Mahantam nang kanan ka nang kiri kan tahantam kada nasi. Ini wahini pina anu banar nang kisah kadim muhadas ni talalu digono-gonolakan handak mamacah Islam. Unda nang pembujurnya, inya nang penyalahnya. Kada mau kaya itu, ananiyah tu dibuang. Kita ni sama-sama betauhid, sahadatnya sama. Lamun kita bakarasan, kadim muhadas, kadim muhadas. Pas mati, ngak, syirik sakalinya, dua ikung. Kudrat tadua, iradat tadua, Tuhan tadua jua, ada nang sabalah kadim, sabalah muhadas. Nah, itu pang. Ampun urang sudah asa asa-asanya dari sononya la ilaha illallahu Muhammadur, kadada la ilaha wa Muhammad, kadada wa atap nitu. Makanya urang ajan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tu kalau kamat tah. Artinya napa tu? Kada usah bawawawan jar urang bahari. Kalimat dan tu kadada lagi sudah. Nah, bila badapat lawan Allah Ta'ala, jangan mencari Muhammad. Bila mencari Muhammad, jangan mencari Allah Ta'ala. Bila batamuan lawan si kadim, jangan mencari nang muhadas. Bila batamuan lawan si muhadas, jangan mencari nang qadim. Pahamlah? Nah, bila batamuan lawan es batu, batu es, jangan mencari banyu. Bila batamuan lawan banyu, jangan mencari batu es. Napa artinya? Nah, itu. Bila batamuan lawan kelepon, apa lagi tadi? Nang diulah acil napa tadi? Hah? Lupis, napa lagi? Cingkaruk, napa lagi? Wajik. Jangan mencari lakatan. Karena lakatan sudah jahir di situ. Tajalli sudah. Amang lakatan di acil wajik. Hancap banar sudah kuyan ini nih. Cuma yang ngalih inya bapikir secara fikih, bapikir secara hukum dunia, akal kada kawa. Hukum tauhid fikih. Bila kada tauhid muntaha, konslet lawan nang tadi, lalu bahualan terus. Kapan Islam ini agama nang rahmatan lil alamin? Sudah rancak guru-guru kita menguyai seperti perkataan Asy-Syaikh apa, siapa tah, Muhammad Abduh, "Al-Islamu mahjubun bil muslimin." Kejayaan, kemuliaan Islam itu terdinding dengan kebodohan orang Islam itu sendiri. Lalu agamanya dianggap orang aneh. Nanti orang Islam jadi bakalahian, jadi padan, jadi buhualan, ya. Padahal nang bujur-bujur alim tu mazhabul arba'ah tuh. Baik itu Hanafi, Hambali, Maliki, Syafi'i, orang apa kada bahualan urang, biasa aja. Ya kalau tauhid, fikih, tasawuf urang bahari itu kada bahualan. Oh, tu urang tu bicara fikih, fikih, ya kalau. Oh, ini tauhid, tauhid. Oh, ini tasawuf, tasawuf. Damai. Ini sebelah kadim, sebelah muhadas. Akhirnya berapa ikung jadinya kudrat? Ada kudrat hudus hadis, ada kudrat kadim, bah, iya sudah. Itu pada pembicaraan aja bunyi muhadas, bunyi kadim tadi. Nah, seperti tadi, napa tadi? Wajik, wujud baharu, puga, hahanyaran nih. Nah, kelepon, apa lagi tadi? Cingkaruk, lupis. Nah, kan namanya berbeda-beda. Tapi bila kita pandang asalnya lawan hakikatnya, berapa ikung? Sebuting lakatan aja. Alam semesta kita simpunakan asalnya daripada Nur Muhammad. Siapa Nur Muhammad tuh? Ujar Allah Ta'ala, "Kullu syai'in halikun illa wajhahu." Tafsirnya nurahu tadi. Segala sesuatu itu hancur lenyap kecuali wajahnya, nurnya. Karena zat dan nurnya tuh kada terpisah. Allah Muhammad tuh kada terpisah. Nur Muhammad bermula nyata, asal jadi alam semesta. Umpama api dengan panasnya, itulah umpama Muhammad ka dengan Tuhannya itu kalau umpama Muhammad dengan Allahnya, dengan Tuhannya. Nah, api dan panas. Bunyinya dan itu, bah, api panas, panas api, iya sudah. Bila ada panas, ada api. Bila ada api, panas tu kadim, api tu baharu, muhadas. Tapi salah. Tidak bisa bertemu dengan si panas, si kadim, kecuali bertawasul dengan si muhadas, si api. Karena si kodim ada lawan si muhadas. Nah, itu. Ini anu malam ini mun kada lanik pin mengisahkan ini nah. Karena tatakunan ini itu ja guru ja. Kadim kah, muhadas kah ja. 10 tahun itu ja takunan. Nah, kalau diahurnya kada betakun lagi nya, tanggal 10 kita berangkat guru aja. Wah, apa kabar? Iya lah kok. Mun aja, apabila kita aja, tulak kada kah? Tulak kada kah? Itu ngalih itu. Nah, itu. Anu pang kita ini lah, karacunan, banyak karacunan. Ujar guru anu, ujar guru anu, ujar guru anu, TikTok anu, TikTok aja pakai-pakai turang. YouTube anu, Facebook anu, medsos anu. Jadi siapa guru ikam? Menyambat Guru Sekumpul, katia sorang lahir tahun imbah Guru Sekumpul meninggal. Guru Sekumpul kan meninggal 2005, ya kah? Hah? Ya kalau, nah, itu jadi guru nang lahir tahun 2005 atau 2006 tadi. Ujarku abah Guru Sekumpul pabila betamu lawan guru ja kada bisa. Nang nyata nih orang nang sudah mengaji di Darussalam kelas 2, kelas 3 aliyah betamuan sudah tuh, ya kalau aliyah tuh betamuan dah. Rancak pulang ke rumah sini mulai keraton sampai ke Sungai Kacang. Anu, Sakuntul ja guru bahari, Sakuntul. Sin begaya Sakumpul nih di sidin. Nah, disalahakannya. Nang menyalahakan ini nang kada, nang lahir guru sudah meninggal dah. Nah, apa jadi mahantam banar nih lawan nang jadi tatawa ai urang-urang nang angkatan tuha-tuha, adas tuha-tuha, nang rancak takarubut lawan guru tatawa jadinya. Ya taingkuti nang potongan guru-guru nang sudah nang zaman nang keberapa sin bekesah, nang waktu sin bahari kala mulai di keraton kada umpat. Jadul Mutakin kada umpat, anu Hidayat, apa, Hidayatus Salikin, Siyarus Salikin, Nur Nafis sin kalangan tersendiri jua pang. Nah, Nur Nafis kan sin mangaji ke Bangil jua to, nah Guru Danau gala ke Bangil jua to, nang Nur Nafis to, nah, dua kita padakan sasat to. Bila mangaji Nur Nafis sasat ja. Sakalinya rame urang jiarahan ka mana tuh? Ka Kalua. Sakalinya umpat jua haulan ka anu, ka Kalua, maka mandakan sasat. Datu Sanggul sasat jua, Datu Abulung sasat jua, tapi bahaulan paiannya datang. Nah, apa kisah? Guru tu bilanya maajar di ibtida atau awaliyah, bahasa sidin bahasa awaliyah. Pindah pulang sidin ka napa, sanawiyah napa, wusto, bahasa wusto pulang sidin sanawiyah SMP-nya. Tadi aulia tu SD ibtidaiyah nih ya kalo. Begitu sidin ka aliyah, ulia, bahasa aliyah pulang sidin bapander. Jadi likulli apa mahallin maqal kah bahasanya tuh. Tiap-tiap tempat tuh ada perkataannya tadi, kelas-kelasnya. Jadi urang ni banyak mangagumi guru lewat potongan-potongan, tapi kada langkap. Itu banar ya salahnya. Urang mangaji nang samasa sidin hidup. Nah, kita kada sawat, datangi guru-guru nang sawat-sawat. Banyak ni masih guru nang sawat-sawat tatinggal. Ulun nah umpat anu ulun pian balajar, ulun kada sawat pang batamu lawan Guru Sakumpul nih. Nyawa jar guru nang apa abah guru lah, ikam tu kai artinya guru tu. Jangan kisah umpatan abah guru, abah guru, abah-abah. Kai ada nang datu. Levelnya lain. Nah, datangi nang tuha-tuha nang pernah mangaji ke situ ya kalo. Apalagi nang tuha-tuha nang kaya Guru Muas masih hidup ya kalo tuh. Guru Muhdar kan meninggal sudah. Nang angkatan tuha-tuha. Ini contoh aja ya kalo, artinya bukan berarti mengklaim Guru Sakumpul aja nang pembujurnya, kada. Seluruh guru bujur sesuai dengan ambilannya, sanadnya masing-masing. Ujung-ujungnya sanadnya sampai kepada Rasulullah. Artinya asal gurunya bersanad, itu bener ya. Nang kada bersanad ini artinya copy paste, ilmu nyolong. Tahu ilmu nyolong? Salin tempel. Nah, itu bahaya tuh. Nebeng popularitas. Oh, itu bahaya itu. Jam berapa sudah lah? Wah, jam 12 sudah nah. Ini sedikit ditegaskan kisah nini supaya jangan ada lagi nang bahualan, itu benar ya. Sama aja kita ini seair, seangin, seapi, setanah, ham sama aja min nuri Muhammad jua, ham sama aja. Baapa bahuhualan, bakancangan urat gulu, amplang kaluar di gulu. Nah, kada zamannya lagi sudah nang kadim, muhadis kada zamannya lagi. Napa lagi bacari kasaktian, kajian kada zamannya lagi tadi. Ini akhir zaman sudah kita. Nah, pokoknya babidik-bidikan aja. Nah, itu. Dan yang kedua, nafi urangnya martabat mutawasit. Ini semalam kisah mubtadi berarti lah. Masih mubtadi, masih dasar, masih awaliyah, jaka sekolah ibtidaiyah masih tadi. Malahan bisa juga guru bahari tajhiziyah masih. Tajhizi itu di anu lagi tuh, persiapan masuk awaliyah. Jaka SD itu di bawah SD, TK, ada lagi ke bawah PAUD. Nah, itu paling randah tuh PAUD tuh makanya. Kalau martabat urang mutawasit, la ilaha tadi manapiakan syak dan waham. Berdiri sifat ketuhanan itu kepada makhluk, seperti sangka kebanyakan urang yang awam, ada bagi makhluk ini memerintah seperti raja-raja. Dan disangkanya kepada makhluk ada mendatangakan kebajikan dan kejahatan, sehingga dipujinyalah orang nang mendatangkan kebaikan kepadanya, dan dibencinyalah orang nang mendatangkan kejahatan kepadanya. Bila urang tu baik, inya napa mamuji, bila urang tu kada baik, inya mancela. Nah, maka syak sangka itulah yang dinapiakan, ditiadaakan dengan kalimat nafi tadi. Karena tiada sekali-kali fi'il, af'al, kelakuan makhluk itu yang bisa mendatangkan kebajikan dan kejahatan, manfaat dan mudarat, selain hanya fi'il kelakuan Allah Ta'ala jualah yang berlaku pada sisi makhluk. Itulah yang wajib diisbatkan, ditetapkan sifat ketuhanan itu kepada Allah Ta'ala, supaya hilang syak waham itu. Inilah arti nafi mengandung isbat dan isbat mengandung nafi, tiada bercerai dan tiada bersekutu, kada berikit dan kada bepacul, kada itihad, kada infisol atau hulul. Hulul bapaculan kada, itihad barikit kada. Nah, barikit dua jua, bapacul dua jua. Pokoknya kadada lagi nang dua nitu. Nah, kaya apa tuh? Isbat mangandung nafi, tiada bercerai, tiada sekutu pada kalimah la ilaha illallah. Itulah napi yang diperpegangi oleh orang mutawasit adanya. Dan ketiga, nafinya orang nang muntahi atau muntaha, yaitu menapiakan wujudnya seperti dikatanya, dibacanya dengan lidah, ditasdikkannya dengan hati, diamalkannya dengan anggota. Diingatakan nih, nang kita baca karena iqrarun bil lisan, kita ucapkan dengan lidah kita. Tasdikun bil qalbi, kita bulatkan dengan hati. Wa amalun bil arkan. Bil lisan, bil janan, ya lo, tasdikun bil janan bil qalbi tadi, hanyar wa amalun bil jawarih bil arkan, diamalkan oleh anggota. Misalnya kita membaca la ilaha illallah, ini kisah ini dulu ya, kalau la ilaha illallah. Napa artinya? Itu bacaan. Kakanakan kan bisa. Kakanakan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahu nggak adanya maksudnya? Nah. Lalu orang nang sudah belajar diucapkan dengan lidah la ilaha illallah, dibulatkan dengan hati, artinya isi la ilaha itu tidak ada yang bisa berbuat, tidak ada yang sebenarnya hidup, tidak ada yang sebenarnya wujud selain Allah. Prakteknya, orang nang sudah mandarah daging, ya kah? Mandarah daging, bacaan la ilaha itu kadada lagi berhala-berhala nang kada baik di awaknya, di hatinya, di pikirannya. Karena sudah diisi oleh la ilaha illallah. Lalu hasilnya kelihatan. Tejar. Sidin bagus banar lawan lingkungan, lawan urang sopan santun mana. Kada pernah menyakiti urang, kada pernah menipu urang. Ini sumbahyang sudah penyaringnya di masigit, mek kedengaran dua tiga kampung. Bacaan pina nahap, oh, Allah, Allah, Allah aja. Gain bunguli urang aja. Bunguli urang, manipu urang, mam-PHP urang, jual beli layat, duitnya kacak, suratnya tahan. Bila ditagih urang bakalahian, tasinggung macam-macam. Mah, apa itu? Kendaraan kah, mobil kah, apa? Bila kita sudah jual, julung surat ampun urang, hak urang. Baapa menahan-nahan? Jua ada jua kami punya bayar pajak surang kada mau. Siapa nang asal nama itu nang bayar pajak dahulu. Begitu sudah pindah tangan balik nama hanyar. Ya kada? Wah, kenapa nih curhat kah? Nah, masalah ya kalau semunyaan gitu nih bisi masalah. Nah itu. Jangan terkecoh bolang. Ini apa nih? Sorban nih. Kupiah haji, gamis, jubah, selendang. Ibadahnya. Kalau hatinya rigat, percuma ibadah kita tuh. Ujar Rasulullah, bila hatinya jahat, buruk, jangankan ibadah sumbahyang, hajinya aja kada diterima, semakin banyak sujudnya, semakin banyak zikirnya, semakin ditolak Allah Ta'ala. Karena segumpal daging nang di sini nah, rigat. Iya jar Nabi bangkrut, muflisun fil akhirah. Urang nang bangkrut tu jar Nabi, urang nang bukan kada bisi duit, kada bisi harta. Amalnya habis semunyaan, bangkrut, diambil urang nang pernah disakitinya, dijoliminya. Nah, hajinya habis, umrahnya habis, puasa habis, zakatnya habis, sholatnya habis. Apa aja amalnya habis. Ujar Tuhan, itu ampun urang nang ikam jahati waktu di dunia. Makanya kita jangan sampai jolim lawan urang tu ja, zulmul ibad. Jolim lawan urang itu jar Nabi kegelapan hari kiamat. Arti gelap tuh habis kita kadap. Kada kawa baanu. Jadi makanya kita nih bilanya bemaafan, habis sembahyang lima waktu itu kan baapa tuh? Allahumma salli ala Muhammad. Kalau Nabi salam bersalawatan nih. Sesama samut nih ibaratnya ya kalau nah. Artinya habisakanlah antara aku bila ada salah kami, ulun ampuni banar, ulun maafi banar lalu nah, tarahum ruhama ubainahum. Nah itu. Ini pina musti Allahumma shalli ala, bersalaman esok betampar lo nggak. Sama laki bini tuh. Apa masalah apa kah? Carai aja kita, jangan maka baca syahadat apa iyanya, baca salawat. Nah, nung takaingatan kisah Guru Juhudi itu. Takatik sedikit aja minta ampihan sudah jar. Baik bu betutui aja Guru Juhudi. Tata. Jadi nih nang dilelahi ini aja sudah dibomnya sifat tercela. Nah, itu. Karena hamba Allah itu menunjukkan sifat Allahnya. Rahim, Rahmah. Nah, itu. Nah, kaya apa bacaannya? Nah, urang muntaha itu bacaannya la maujudun, la hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la samiun basirun mutakallimun bil haqiqati ilallah, atawa la maujuda, la hayya, la alima, la qadira, la murida, wa la sami'a, wa la basir, wa la mutakallim bil haqiqat illallah. Tidak ada yang maujud, nang nampak, nang nyata, tidak ada yang hidup, tidak ada yang tahu, tidak ada yang kuasa, tidak ada yang bakahandak, tidak ada yang mandangar, tidak ada yang malihat, tidak ada yang bisa berkata-kata pada hakikatnya, melainkan hanya Allah. Berarti selain Allah, lawan wujud napa? Adam ma'dum, ya kah? Itu selain Allah tuh. Nang lain Allah kita saalaman nih. Kada wujud berarti tiada. Kada hidup berarti mati. Kada alim, kada pintar berarti bungul. Nah, mun pina sambati bungul sangit lah. Nah, ini nih, mun pina sangit disambati bungul berarti pian marasa pin. Bungul ikam ngini jar. Alhamdulillah. Bujur. Nah, aku bungul ikam pang. Berapa jumlah bulu hidung, bulu katiak, bulu ketek, bulu ari-ari? Kada tahu unda jar bungul, sama bungul kita tuh. Nah, jadi nang menyambat bungul, nang disambat bungul jua. Gitu. La qadirun, kadada nang kuasa, kadada nang bakahandak, kadada nang mendangar, kadada nang melihat. Namun kadada nang mendangar, nang mendangar Allah, berarti selain Allah napa tuh? Tuli. Nah, kuat kuasa Allah, berarti kita lamah. Bakahandak Allah, berarti kita kada bisa apa-apa. Kalau nang melihat hanya Allah, berarti selain Allah napa? Napa tadi? Buta bin picak. Tidak ada yang bisa berkata-kata kecuali hanya Allah. Berarti lamun Allah aja yang bisa berkata, berarti selain Allah napa? Bisu. Summun, bukmun, umyun. Summun, tuli. Bukmun, bisu. Umyun, picak. Nah, itu pang. Naran tuli, picak, bisu. Itu pang selain Allah Ta'ala. Nah, ini tauhid, makanya penting kita belajar tauhid supaya fikih kita kada ritual semata. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Sumbahyangku, ibadahku, napa lagi, hidupku, matiku dari Allah, kepada Allah, dengan Allah, milik Allah. Cari ampun kita. Adalah tangan milik Allah Ta'ala, muntung milik Allah Ta'ala, batis milik Allah Ta'ala. Mbak ampun kita mana? Nah, kanapa maka kita handak maambil hak urang? Tuh, maling ngarannya. Nah, jadi sebenar-benar maling perampok tuh ya kita. Marasa nang kuasa, marasa nang sugih, marasa nang pintar, marasa ada. Nah, bila marasa ada, apa jar Nabi kita? Wujuduka dzambun. Tuh kabir ada bertambah. Barasa ada dirimu itu dosa, artinya syirik khafi. Nah, itu pang sudah. Nah, ini kada ada jeneng gagal paham, hati-hati ja mangaji itu katinggian ja. Kena jadi Tuhan. Nah, ya Allah. Jadi lipas aja kada kawa jadi Tuhan. Nah, kada kaya itu pahamannya. Kita kada ada lagi batimbul. Hilang, nah ada hanya Allah. Itu arti hamba Allah tuh. Ampih hamba diri kita sorang, ampih. Tuh. Jadi dalam pandangan mata, hati, pikiran, perasaan, ini kan marga balajar nah, takuyan ini pada kada aku dipandir lagi. Ini ucus ja guru ucus, nang di dalam batin ini takaluar. Pokoknya nang mendangar Allah kita, Allah Ta'ala nang kita tuh tuli. Allah Ta'ala nang melihat kita buta. Allah Ta'ala nang bisa berkata kita bisu. Allah Ta'ala nang hidup kita mati. Allah Ta'ala nang alim kita Bungul. Allah Ta'ala nang kaya kita pakir. Allah Ta'ala nang wujud kita tiada. Nah, itu pang. Ini tauhid nih. Jadi Tuhan lah kita lah. Bah, bulu tacabut salambarnya kada kawa mambulikakan, apalagi baulah. Nah, itu pang. Hanya sifat yang zahir pada hamba atau makhluk adalah tempat kezahiran sifat Tuhan. Bahasa lain mazhar, tempat kejahiran, kenyataan. Bahasa wahini manifestasi tadi, perwujudan Tuhan kepada hamba. Seperti wujud kita ini bayang-bayang bagi wujud Allah Ta'ala, mustahil bayang-bayang berdiri sendirinya. Nah, tiada dengan wujud ampunya bayang-bayang. Dan mustahil bergerak bayang-bayang dengan tiada bergerak ampunya bayang-bayang. Bermula misal tamsil ini, masal, misal, tamsil, karena menghampirkan paham jua. Jadi, mun boleh dipender jar sidin, kita ni ya banar bayang-bayang nah. Allah Ta'ala ya nang ampunya bayang-bayang nih. Nang ngaran bayang-bayang tu majazi. Apa majazi bahasa kita? Fatamorgana, ilusi tadi. Sepertinya aja ada, padahal kada ada. Nah, itu jurang ada mengandung tiada, tiada mengandung ada. Seperti fatamorgana. Oh, kita waktu tangah hari nang batangah, napa nang hari panas menggantang tuh, padang kartak, padang pasir. Palihat apa tuh? Banyu pina geriak-geriak, mbah diparaki. Kada ada. Nah, itulah kita. Pinanya kita nang ada. Wah, pina gagah, pina nahap. Pinanya nih. Mbah dipinandui, bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, utak, sumsum, pun urang. Pendangar, penglihat, pencium, pengrasa, pengraba, ampun urang. Kendaraan, mobil, rumah, apa lagi? Duit, amas, pun urang. Pang. Nah, mun nyampun urang jua, baapa kita marasa mamiliki, apalagi mamalar-malarakan, mamaginnya ai. Bermula Allah Ta'ala Maha Suci daripada misal dan tasybih atau tasyabbuh. Ini daripada memudahkan paham aja, jar sidin. Artinya diibaratkan dengan bayang-bayang itu yang betul tempat zahirnya jua. Seperti firman Allah Ta'ala, "Hanya Aku jadikan sesuatu itu karena handak manganal angkau akan daku dalam tiap-tiap sesuatu, Aku yang menjadikan tiap-tiap sesuatu." Nah, apa maksudnya nih? Artinya, kuntu kanzan makhfiyan fa khalaqtul khalqa liya'rifani, ya kalau, atawa liya'rifuni, makhluk nih. Aku perbenaran tersembunyi, maka Kujadikanlah awal seluruh makhluk, sumber seluruh makhluk, maka dengannyalah mereka supaya mengenal Aku. Fabi arafuni, maka dengan Akulah mereka mengenal Aku. Lalu araftu Rabbi bi Rabbi. Aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku jua. Nah, di sini musannif menafsirakan arti fabi arafuni. Aslinya apa guru ada jua tuh, guru Sekumpul dikit, anu, Syarah Samaniyah atau apa tuh, Tawasulat Samaniyah tuh ada jua di situ. Fabi, bi-nya tuh domirnya ke Muhammad, arafuninya ke Allah Ta'ala jar sidin. Maka dengan aku Muhammad lah mereka mengenal Allah Ta'ala. Nah, kada kawa jua sekalinya mahanggus Rasulullah nih, malibasi Nabi Muhammad kada kawa. Pintunya itu sidin. Anta babullahi mu'tamadi. Nah, tetap Allah, Muhammad, hamba, Adam atau kita. Kain asalnya banang, banang asalnya kapas. Hilang kain, tertinggal banang. Hilang banang, tertinggal kapas. Pahamlah? Kaya itu jua hilang hamba, hanya Muhammad aja nang ada. Muhammad bapacul sarungan pulang. Allah Ta'ala ya lagi nang ada. Nah, itu pang kisahnya. Mun paham pian mengerti kisah ini. Mun kada paham, skip, lewati aja. No comment. Aduh, sebuhualan ya kalau angkat tangan buduh lu ja, aku menyarah tuh. Kada paham, ketinggian tuh, ih, ikam kalain aja tuh. Paling ngalih. Ini sudah kada paham menyalahkan. Nah, ya ada. Kita kaya pantun pulang nih. Nah, bisa kan dulu lah pantunan nih. Jadi banyak tuh pantun Datu Sanggul, Abulung, Syekh Abdul Syukur, ya kah? Nah, itu tuh urusan ketuhanan aja tuh. Nah. Hai insan, nah, ujar Allah Ta'ala tadi. Maka panakanlah hai insan akan wujudmu itu dalam wujudnya Allah. Panakan segala sifatmu dalam sifat Allah. Nah, ialah Allah Ta'ala yang hidup dalam dirimu, yang tahu dalam ilmumu, yang kuasa dalam tulangmu, dan yang berkehendak pada nafsumu, dan yang mendengar pada telingamu, dan yang melihat pada matamu, dan yang berkata pada lidahmu. Maka tatkala itu lepaslah engkau daripada syirik khafi tadilah, dan adalah sebab terdinding kita kepada Allah Ta'ala dengan sebab sangka dan waham kita, sangkaan curigaan aja. Disangka kita yang punya ikhtiar. Nah, itu dibuangin tuh. Jadi bunyinya aja kita ini bisi kasab, usaha, ikhtiar, padahal ampun Allah Ta'ala jua, kayak itu tuh. Dan punya perbuatan, sangka kita nang baikhtiar, kita nang punya perbuatan. Syak, sangka itulah yang wajib kita nafikan, kita bom dengan kalimat la ilaha tadi. Karena tiada sekali-kali kita punya perbuatan dan punya ikhtiar, melainkan hanya Allah Ta'ala jualah yang berlaku pada hamba semata-mata. Inilah isyarat sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Mutu qabla an tamutu." Matikan dirimu, matilah kamu, matikan kamu sebelum kamu mati. Sebelum mati sudah mati. Mati nang apa nih, nang kada behinak, kada begarak lagi, itu pasti kita menemui kullu nafsin zaiqatul maut. Tapi kalau mati nang sebenarnya mati, la ilaha illallah, tidak ada yang hidup kecuali hanya Allah. Tahu kita, yakin kita bahwa nang hidup ni Tuhanku, nah ada nih hambanya mati, nah hidup Allah aja. Berarti waktu kita sudah tahu ini nah, tuh kita mati sudah tuh. Mati sudah. Nah, lain mati pikir, lain lah. Mati puluh, mati pikir tuh lain tuh. Itu marga menyamak tadi. Tahu kalau menyamak? Hah? Kada beduit je. Itu menyamak je ingat tuh. Ini mana ingat ini bisa mendengar nih. Ih, nah aja. Menyasak je ingat. Ih, maka sampai ke belakang lo aja. Napa aja kita? Kada beduit lo aja. Ayo menyamak jua nih tak. Nah, intermezzo lah, hiburan aja. Matilah dirimu sebelum mati. Ini yang dimaksud bunuh diri. Kada nang mana amat bunuh diri nang ekstrim tuh kada. Nah, artinya, aku ni mati, Tuhanku jua nang hidup. Aku ni kada bisi apa-apa, Tuhanku jua. Bila sudah hamba mencapai ke sini, timbullah kesadaran tadi, nang wujud, nang hidup, nang bisa berkuasa berbuat sekehendaknya hanya Allah. Di sini disebut fana fillah, mati di dalam Allah Ta'ala. Nah, itu. Tapi ini ngatakan nih ucus lah, di guru ucus bahari. Artinya selawar cawat, cangcut di dalam menekannya, kutang di dalam menekannya. Kalau lagi nah ke muka rumah nah seharian bedadai. Becawatan beto tapih digantung di gulu. Kisah terabang, siapa tuh jah Suparman. Suparman. Artinya tuh Bila paham ini kada boleh dipandir sembarangan lagi. Kenapa? Karena man arafallah qalla lisanuhu. Man arafallaha qalla lisanuhu. Man arafallah qalla lisanuhu. Siapa yang telah mengenal Allah, kalu lidahnya. Nah, tu pang. Boleh ja guru bapandiran, tapi nang sepaham aja. Nang ruangan kita jaka mujakarahan, ya kalo, kada perlu dipublik-publikakan, dosa, diposting-posting, dosa. Nang penting siapakan rokok selop, kopi, teh, susu, roti, gorengan, nasi dan sebagainya. Nah, ya kah? Imbah sampai subuh, sumbahyang ini lagi. Nah. Terserah lagi nak ka puman kah, ka kabun kah, begini. Nang pentingnya, nya rami pian kisah ini, dasar rami. Mun bahari tu sungsung baisa tu guring dahulu, sangu. Teng jam 12, takumpulan tu urang-urangnya sampai subuh, tapi sudah sangu. Kada baguringan, calung banar ai. Tuhan nang dikuyai, mata calung, kantong kosong, rokok habis, bah lalu bamamai ai. Nah, artinya tu bamodal jua tuh. Ham takuya bamodal nih. Urang kita nih kabanyakan koler bamodal, nah gratis. Nih ampun maaf, nah contohnya kita nonton streaming nih. YouTube, TikTok, Facebook, pakai napa? Hah, pakai napa? Kuota. Pakai kuota. Wifi, wifi aja, wifi, hotspot, napa lagi? Semunyaan tu pakai napa nukarnya? Uit, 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 uit. Nah, kada kawa, kada beuit. Nah, kaya itu jua kita baacaraan, baurunan lah, ya kah? Baurunan. Kada nang mamalak, kada nang mambajak, kada. Saikhlas kita kawa aja. Kada kawa 100.000, sajuta, ya kalo. Kada kawa sajuta, semiliar. Biar banyak, yang penting ikhlas. Daripada sudah sedikit ngomel, ngendumel, apalagi bemamai, kada ikhlas ha pulang. Nah, jadi nang bagus tu banyak dan ikhlas, nah itu. Rancak mendengar, biar sedikit ja ikhlas, tanggung nah itu, biar banyak asal ikhlas. Tapi kan kita melihat kapasitas diri jua. Wah, aku nah kada kawa membari duit, gula barang, teh, ya kalo, saikung bawakan kopi, saikung bawakan rokok, saikung bawakan gula, saikung bawakan apa, baras, saikung bawakan iwak, saikung bawakan nyiur, saikung bawakan lombok, saikung bawakan bawang. Selesai. Jadi basalamatan. Ham. Iya lah kok. Anu jar, asa barat banar umrah ni lah jar, wahini haji ni jar larang banar. Itu pian bapikir sorangan. Asa anu barat banar bakurban aja tiap tahun sapi, hadangan. Bakumpul ai tu tujuh ikung. Ulah arisan. Ya kada? Katujuhnya tarasai baapa? Bakurban. Kaitu jua pian mun lakas umrah 10 ikung kan pian bakumpulan nah, putar ya kalo satahun siapa nang umrah, bah ente mulai seribu ni bisa umrah tarus kena ni. Nah, jadi kada nang arisan akikah lawan apa, kurban aja toh, arisan umrah pulang diulah jua. Itu, bah, luar biasa tu pang, handak melihat bakas Rasulullah, ya napak tilas Rasulullah tuh. Jadi jua nang bunyi nang mahawai nih. Buang-buang duit ka Makkah Madinah situ. Inya dasar kada baduit. Kaya itu ai bapender. Ikam kada usah ka Makkah Madinah tuh, ka Jakarta aja pernah lah tuh kaya itu ja. Nah, fa iza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi wabtaghu ilaihi min fadlih. Ya lah, bila sudah napa jar? Selesai kewajiban kita kepada Allah, maka bertebaranlah di muka bumi, carilah rezekinya, karunianya, di mana pun kamu berada. Jadi disuruh Tuhan kita nih jangan kawa kuliling dunia pian kita nih. Nah, kada usah dulu nang ka Jawa kan, area kita aja dulu. Ka Barabai, Kandangan, apa lagi? Hah? Kandangan, Barabai, Amuntai, Kalua, Tanjung. Nah, apa lagi tuh? Nang ngitu-ngitu aja dulu. Nah, sambil ziarah napa nih? Ziarah lokal kah? Aulia-aulia, ulama-ulama, mbah itu. Kuliner, napa kuliner, Ji? Nah, makanan-makanan nang daerah kelebihannya, sehingga kakanangan apa ta makanannya ta? Ketupat, dodol, apa lagi? Nah, ka anu ka Rantau, am ta ka anu apa? Ka Amuntai, apa pulang ta? Hah? Apa maapam jar? Banyak Amuntai itu makanan banyak tuh kulinerannya tuh. Nah, Tanjung ya kalo ada semunyaan tuh, Alabio ada semunyaan anunya, panganan anunya. Jadi nang parak-parak aja senang hati karena tarasai mendatangi tempat-tempat wisata, baik wisata religi ataupun nang biasa tadi. Apalagi sampai ke Jawa pulang. Oh, Jakarta, Bandung, Jogja, ya kalo, Surabaya, keliling. Ya kalo, Bali, Lombok. Ada pulang rezekinya Malaysia, Singapura, Thailand, tajalani mangehem nyaman kalo tuh. Sorang ja kada duit, tapi urang membawai manulakakan. Sampai pulang umrah, no, haji, tambah haji tuh bagi nang mampu. Cuma karena kita nih wahini gaya sistem bakota, bakota ini pang 10 tahun antrinya, kasihan 20 tahun, berarti kita ini mulai SD sudah menabung haji itu. Jadi SMA sudah kawa bahaji tu. Nah, SMA. Mensiasatin itu lalu kita umrah. Ya kalo. Nah. Napa takoi umrah nih kisahnya lah? Bah, mudahan nih samunyaan tulak umrah nih. Ya, ada sampai rezekinya, sehat badan ya kalo. Nah, tah. Jangan apa-apa mencela, jangan. Mun kita kada berduit, mudahan Allah Ta'ala nang kuasa memudahakan jalan langkahku tulak kaitu. Ini mahawai badahulu. Saum aku tulak. Ka Barabai haja aku kada kawa tulak aku aja. Baginya ka Arab situ. Nah, itu pang, itu ngarannya putus asa nitu. Nah, putus asa. Wallahu alam, kena sambungan pulang nah. Ini papantunan pulang san nih, mandinginakan bumbunan nih. Mandinginakan bumbunan. Nah, pantun tadi, Cik. Mungkin di fotokopi kena kitabnya nih. Nah, handak mangopi, barokok, tafadhol. Parupukan sudah samalam leh. Jualan pakan berumbai-rumbai, jual asam kadangan candu, basasamaan membuang limbai, aku dan ikam coba pinandu. Di catatan lama jawab pinandu sama aja tuh. Jual asam kadangan candu, candu bercampur dengan timbaku. Aku dan ikam coba atau jawab pinandu, lamun pinandu ikam kukaku. Nah, bila kita mengenal Allah, ujar Allah, ikam mengenal aku, ikam kukaku. Nang kaya apa tuh? Contoh, la ilaha illallah kalami, ujar hadis qudsi nih. Firman Allah, bermula la ilaha illallah tu kalamku, bacaanku, jikirku. Man qalaha fa ana huwa. Siapa yang membaca la ilaha itu, aku adalah dia. Ayo harat kalo tuh. Wa man qalaha dakhala hisni. Siapa nang membaca la ilaha illallah masuk dalam bentengku. Wa man dakhala hisni, siapa nang masuk dalam bentengku, amina min iqabi, selamat daripada siksaku. Berarti mun selamat daripada siksa tu napa tuh? Selamat, kada masuk neraka. Nah, kanapa lah tu bacaanku jar Tuhan? Pikirakan jalan lawan anu nih. Pikiran kita. La ilaha illallah. Muntung kalo nih. Bunyinya nih muntung kalo membaca nih. Mun kada ada ilat kawa lah. Nah, ilatnya ada dah. Kada ada kerongkongan. Kada kawa jua. Kada ada batang tubuhnya pang, kawa lah membaca jua. Hah, batang tubuhnya nih kadada, ilatnya kadada, kapalanya kadada, kawa lah membaca la ilaha illallah. Atawa pulang kada napas turun naik, kadada hidup, kaya itu sudah. Kadada nang hidup tuh, kawa lah membaca la ilaha illallah. Berarti la ilaha illallah itu bacaan si hidup. Itu artinya Tuhan lalu tu bacaanku, kalamku. Nah ya nang siapa, Abdurrahman Al-Misri kah siapa tuh? Ana atubu min qauli la ilaha illallah. Nah, ini bahasa orang Ucus nih. Aku bertobat daripada membaca la ilaha illallah. Wah, jurang. Kaya nang inya pambujurnya. Maka Nabi menyuruh aksiru, banyaki membaca la ilaha illallah, jaddidu imanakum biqaulillah, perbarui iman. Kada di sini, aku kan membaca hadis kudusi tadi. La ilaha illallah tu bacaanku. Nah, kan kada bacaan kita tu, bacaan Tuhan, bacaan Allah Ta'ala. Jadi aku bertobat tadi daripada aku nang membaca la ilaha illallah nitu nah, si wali sikung tadi. Nah, hanyar paham inya. Cucukan sikung aja jalan pina antik jua. Nah, itu. Ini rancak dibulikin ini supaya nahap bener ya. Candu bercampur dengan timbaku, hilang asam tinggal timbaku. Ini nang ahli hisab nih, nang ahli-ahli apa nih? Kan mesti timbaku. Ini kan maracik sorang nih, kalau giling sorang nah. Tapi lawan kartasnya pulang. Nah, hilang asam tinggal timbaku. Lamun pinandu ikam ku kaku, hilang ikam tertinggal aku, jar Tuhan. Nah, jadi jangan dikira jua orang berokok itu salah, sasat. Sekalinya nang berokok ini arif billah orangnya. Syekh Yasin Al-Fadani, ya Allah. Nah, Guru Saman sampai guru kita sakumpul tuh samunyaan. Guru Bangil berokok, tapi kada menyuruh berokok, kada lah nih. Maksudnya, andai kata nang rokok nih hukumnya syirik papariannya atau haram mutlak, kada nang berokoknya ulama. Tapi memang sepakat seluruh ulama, barokok di mata ulama haram hukumnya. Nah, luyuh mata ulama. Jadi berokok nih kalau kita bicara secara fikih kena semunyaan hukum. Ada berapa hukum? Halal, haram, makruh, mubah, apa lagi? Sunnah. Misal wajib, wajib berokok. Unda aja bila kada berokok, kada ku maingatakan napa nang kugawi, nang kutulis ini kada ingat lagi sambungannya. Nah, berarti berokok hukumnya wajib tuh. Karena bilanya kada berokok, gila papariannya. Nah, ada sikung pulang sunat. Nah, anu jar, asam bari maras nang bejualan rokok ni kada payu-payu jar. Karyawannya kada begaji jar. Usaha kadada, baik kutukari ha kasiannya jar. Napa tu? Makruh pang. Anu jar bilanya berokok pasti batuk. Kukuhul kada sing ampihan 24 jam. Nah, itu berarti makruh. Nah, haram pang. Bilanya berokok kada bebayar. Rokok kada bebayar kalau butang. Nyuntan ampun urang, rokok urang cuntannya. Nah, tuh rokoknya haram tuh dihiyut. Rokok cuntanan. Nah, apalagi mubah, artinya berokok kah kada berokok kah, kada apa-apainya. Ya kalau kada apa, kada merugiakan urang. Apalagi terakhir tadi. Nah, hukum kita nih wajib, sunat, makruh, mubah, haram ya kalau tadi. Nah, jadi itu tergantung keadaan jua. Kada mau maharamakan rokok. Sekalinya nang anak begawi di perusahaan rokok jadi manajer, jadi anunya pulang, direkturnya perusahaan rokok, lalu mengeluarkan bahasa ternyata rokok kada haram, nya bungul banar kalau tuh. Bah nang dapat duit bapuluh-puluh juta nah, bah jena anak olehan bejual rokok. Alhamdulillah, alhamdulillah aja. Asal makan haram. Nah, jadi bagi nang taganggu kesehatannya haram ya. Bagi nang jalan utaknya cerdasnya dengan berokok tadi, wah itu berarti apa tuh? Wah, makanya wah di sini nang muhaddisin tuh siapa tuh? Si Yasin apa tadi lah, nah, itu dasar urang hapus. Oh, ngalih dikisahkan. Itu anu ja. Jadi kada perlu diperdebatkan tadi masalah rokok tuh. Pokoknya berokok haram di mata ulama kayak itu ja. Karena ulama picak karena rokok. Gitu. Nah. Hilang asam tinggal timbaku, batang gadang nang kami balah. Hilang ikam tatinggal aku, itulah pandang kepada Allah. Nah, itu hasilnya orang mengaji ma'rifat tauhid ni fana fillah. Batang gadang nang kami balah, buat sapat dalam gurita. Itulah pandang kepada Allah. Allah Muhammad ka dengan kita, batang tubuh Adam, ruh Muhammad, rahasia Allah. Ya kah? Batang tubuh Adam, ruh Muhammad, rahasia Allah. Berarti Allah, Muhammad, Adam hakikatnya. Ayo, jujur, takutan menyampaikan apa nih? Qul huwallahu ahad. Tahan dipukul, tahan dipahat. Puasa aja nang kada tahan. Buat sapat dalam gurita, batang mantiga di tanah jua. Allah Muhammad ka dengan kita, orang yang tiga tiada dua. Nah, ini tetap raddul far'i ilal asli, raddul furu' ilal usul tadi. Kembaliakan nang banyak-banyak ini kepada asalnya. Syuhudul kasrah fil wahdah. Bulikakan nang banyak ini sakalinya asalnya sa. Ini manusia ini berapa miliar, jumlah manusia ini berapa miliar? Ini kada miliar lagi lah. Triliun, kuadriliun dan seterusnya. Mulai apa nih? Nabi Adam sampai hari kiamat, kawan menghitunginya. Tapi asalnya napa semunyaan? Banyu. Banyu siapa? Banyu Nabi Adam, Datu Adam alaihi salam. Nah, sakalinya napa? Kan Siti Hawa dari Nabi Adam jua. Nah, Adam dari tanah, dari air, dari angin, dari api. Tanah, air, angin, api daripada nur Nabi kita Muhammad. Nur Muhammad sifat Allah, asma Allah, af'al Allah, mazhar Allah. Selesai. Jangan pina nang handak dingangalihi lagi mengaji nitu. Jaka Nur Muhammad tu lautannya, Allah Ta'ala tu banyunya. Nah, laut lawan banyu berapa ikung? Barang siapa nang memandang kepada keindahan laut, niscaya ia akan melihat keindahan zat air. Pahamlah. Siapa nang memandang keindahan laut, dia akan melihat kelezatan memandang air. Karena lautan itu adalah wujud kenyataan air. Nah, pahamlah kira-kira mun kaya itu tuh. Nah, ini parut aku sudah nih, jam berapa nih nah? Bah, iya am nah. Maka bagus mana jamnya nah, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Kada paham balik pulang, Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah. Mun kada paham jua, puhun kayu, puhun kayu, puhun kayu tuh. Balik pulang, kayu, puhun, kayu, puhun tuh, kaya itu ja. Itu tuh, atau napa tadi? Wajik lakatan, wajik lakatan, wajik lakatan ja. Lakatan wajik, lakatan wajik. Nah, itu tuh. Ham bagus banar kalau tu jam tu maingatakan nah, itu tuh. Cita habang pamundut batu, taruh palikat di dalam pati. Kita pandang hanya yang satu, taruh hakikat di dalam hati. Wallahu a'lam, kena pulang sambungannya. Ini supaya kita ini tajam tauhid kita kepada Allah dan supaya kita lepas daripada syirik jaliyun dan syirik khafiyun dan dijauhkan daripada sifat-sifat permusuhan, kedengkian, kebencian dan sebagainya. Karena nang kita benci Allah, nang membenci Allah, maka mustahil Allah Ta'ala membenci Allah Ta'ala. Nah, ini dari anu ini supaya anunya nah satu bujur pandangan tuh. Nah, itu. Ampun atas kekurangannya. Wassalamualaikum sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa fi kulli waqti wa hin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min hali ahlin nar. Nas'aluka Allahumma hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya karim ya ilahal alamin ya nural alamin ya wasi'ar rahmah ya wasi'al maghfirah. Asbigh alaina min rahmatika wa anzil alaina min barakatika wa syafa'atika wa salamatika wa karamatika wa ridhaka fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.